Isor laga kotha ekta anibole mon thaka topic toh the power of positive thinking. Udai bhal bhabna thaka kiman takat ase. Positive hoile toh bhabna bhal thaka khan ke koi. Bia kotha koile bi bia napai. Kile tai positive te thaka karne. Negative hoile toh chutu ekta te bi gussa hoi jai. Aji moi apuni logote positive bhabna bhal thaka karne apuni la jiban, apuni la family, apuni la church kineka koi kena Isor para cholai kena loi jabo. Isaiah chapter 40, verse 3 te, "The voice of him that cries in the wilderness, prepare ye the way of the Lord, make straight in the desert a highway for our God." Bible te koise, "The voice of him that cried in the wilderness." Ekta awaz ekta. Ekdom andhera te, upai nathaka jaga ekta te, kandi kena huni ase. Aru etu awaz pura ki koi ase? Apuni laga rasta bunabi. Apuni jiban laga rasta bunabi. Kuntu jaga te balu balu thaka, desert, pani nathaka, gari birabole napara jaga te bi highway nishina Isor laga rasta bunabi. Apuni laga jiban te kam alag alag kore, ekta bi success nai. Iphale bi jai sabo, rasta block ase. Iphale bi jabo, rasta block ase. Ekko upai nathaka jiban. Last time home revival time te kon kon manu etia muri jabo mon ase koi kena speaker para matha time te, yate ama khan church para satjon platform te aha dikhise. Satjon. Moi tu muri ja bhal. Yate nahile bi kunuba tu hoile enika mon dukhi kena bi aji yate bohi thakibo pare. Kele eko rasta bi nokhole. Bhabna bi nabongche. Nijor ke bi nijor sabole mon nai. Manu bi sabo mon nai. Mori jai bhal koi kena bhabna kura khan ke desert te, pani napa jaga te, gari birabole napa jaga, ama khan laga jiban ki koa ase? Apuni laga jiban rasta ki koa ase? Ki upai ekta kurile moi laga jiban tu bhal ahibo? Kineka kurile khushi thakibo? Sob manu khushi thakibo mon jai. Hoile bi napare. Kele napare? Kele apuni logote positive thinking nai to. Eko nohoi na. Niyom hi ase. Manu laga niyom ase. Ketiaba mistake kore, ketiaba galti kore. Eko nohoi laga bhabna dimag te nathaka karne. Olop kotha bi, manu bi enika kotha kuri naki, enika hui naki, tai kon ase, moi kon ase, moi toh thaka manu ase, jana manu ase, tar moi ke kobole kon ase? Bhabna thaka karne apuni kotha tu digest nokori do. Apuni logot positive nathaka karne. Ketia apuni logot te positive thinking tu thaki jabo, Kiman dangor kotha koile bi apuni khai kena halibo paribo, digest kori loi. Moi khan logot kiman bi temptation ahe, kobole nwara laga temptation ahe to. Hoile bi etu khan sob tu positive te thaka karne eko nohoi. Isor laga kam kura manu to niyom ase. Kunuba biya koile bi nokobi de, moi laga biya manu koile bi moi ki nokobi ko moi. Kele? Moi bi manu ase. Moi gussa hoi jai. Aru tar log pa time te moi kotha kobo nwaribo. Etu karne moi laga biya koile bi eni nokobi. Manu ase, mistake thakibo. Hoile bi para tak, morning pura sam tak, Isor logote pratna kuri na galti nokoribole chesta kore. Apuni laga jiban te etu khan bishi log pai kena thakibo. Family majote, maiki mota majote bi, church manu majote bi, etu pura society agi najai, apuni la family agi najai, apuni la jiban agi najai. Nohonibi, nokoribi, etu bi nohoi. Honibi, hoile bi, lobole thaka lobi, nolobole thaka eni khelai dibi. Apuni ekta kotha toh sal pura loi kena thaka karne apuni Isor laga ashish lobo napare. Etu pura block kori do, stop kori do. Positive te ahi jabi. Isor jana manu, Christian manu toh hoile namro hobo lage, maaf bi dibo lage. Ketia apuni ke etu positive thinking toh thaki jabo, sob toh apuni aram pura khai lobo. Dushman khan, suku chula khan, apuni logote eko koribo naparibo. Kele, apuni kiman idea pura koile bi apuni pari jai, temptation toh pari jai. Apuni logote etu positive thinking thaka karne apuni rasta bi block nokore. Ki kobole ase, koti jabole ase, apuni straight pura, free pura jai. Kono bi rokhabo nai. Kele, apuni logote etu hatiyar bukhi ase. Positive thinking toh ketia ahi jabo, apuni sob tu jiti jabo, pari jabo. Manu toh hoile ketia bi biya kotha toh hoile hunibo mon nai. Sob manu bhal hi hunibo mon. Para tak ama khan society te bi, church te bi, church manu khan, sob manu kun tu bhal ase, etu tar logot bhal thaka tu olai olai kobi, bhal ase de, etu bhal ase de, apuni enia kora tu bhal ase de. Enika ketia sob manu jabo, bishi uthibo. Ekjon ekjon para sabole mon jabo. Kele apuni bhal kotha koi ase toh, hunibole mon thaka kotha koi ase toh. Hoile bi society biya hua, church biya hua toh, sob biya toh uthi kena, jama kuri kena, tai tu etu biya ase, takhan family etu ase, maiki bi enika, mota bi enika, tai bi enika, koa para church tak te naha hoi jai. Sabole mon nai toh apuni ke, apuni tai laga biya kha karne. Etu karne aji para moi request kuri ase, church manu sob positive te thakibi. Tar ki ki bhal ase, etu kobole chesta kuribi. Enika hoi jale ama khan majot te bishi morom dangor labo. Every valley shall be exalted, and every mountain and hill brought low, and crooked place shall be made straight, and the rough place smooth. Ekdom down kurikena mati eku kuribo napara jaga bi uthai dibo. Opor te thaka mountain nishina thaka bi, pahar bi nami dibo. Rasta te kata bishi thaka, birabole napare, etu jaga bi sapha kurikena banai dibo. Apuni laga jiban te, apuni laga family te manu nimile. Apuni osor te bi, apuni logot te birabo mon nai. Kata thaka jaga. Apuni bishi mon bitor down te thaka toh. Bhal bi bia bi najane. Gussa hua bi najane, khushi bi najane. Ekdom bitor te rakha nishina thaka. Kunuba mountain nishina pahar ketia bi nomro nohoi. Etu khan sob toh nomro hoi kena nami bole Jisu pra ama khan logote rasta khuli di kena ase. Kunuba aji tak manu logot nimila mon ase naki? Mon bitor ase naki? Apuni level te ahi jabi. Manu sob manu mon shanti kuribole karne manu kinika thaki etu nishina thakibo chesta kuribi. Aro kunuba bishi ucha hua pra apuni logote manu birabo napara sob tu Ishwar laga takat pra apuni ke namro banai dibo. The glory of the Lord shall be revealed, and all flesh shall see it together. Ishwar laga ketia mahima, morom tu apuni laga jiban te, apuni family te ulai jabo. Kele apuni logote hodai bhal bhabna thaka karne, positive thaka karne, Ishwar bi apuni laga jiban te kam kuribo. Apuni laga family te, apuni church te Ishwar pra kam kuribo. Sob manu ekta moni hoi jabo. All flesh shall see it together. Ekta moni hoi jabo. Ekjon ekjon sabole mon nathaka nohobo. Kele apuni tar icha te kotha kore. Tar tu hoile enika koile khushi pai. Tar enika koile gussa pai. Etu jani kena apuni khel kura karne, kotha kura karne, sob manu ekta family bacha nishina, bhai kokai, didi bhoni nishina, mon ekta hoi jabo. For the mouth of the Lord has spoken. Etu Ishwar laga kotha ase. Etu pura ama khan society bishi bia hoi kena ama khan laga jiban bia toh etu ase. Ketia moi Ishwar log pa nai. Nam pura Christian thakishe. Etu time te hodai thimbi gussa gussa. Kuno ke bi sabole mon nai. Moi ekla thuria di thaka nishina. Kile moi logote ketia bi bhal bhabna nathake. Manu bhal koile bi biyai jawab de. Kile nijor logote etu thaka karne. Chor manu tu na, manu ke bi chor nishina sai koi. Tar chor hua karne, dusra manu bi etu bi chori hobola koina tar sai koi. Tar nishinai. Apuni logote bhal bhabna nathakile, manu logot bi ketia bi apuni bhal nathakibo. Kiman bhal manu hoile bi apuni biyai dikhibo tar logote. Kile apni la dimag te bhal bhabna nai to, negative thaki to. Etu pora ama khan laga Christian laga jiban to bon kurina tight kurina rakhi de. Negative sense thaka pora. Aji pora etu sob pilai dibo. Aji pora moi kobole mon jai ase. Ama khan jiban enekai dunia te nathakibo. Ek din etu dunia chari kena jabo. Olop time homoi etu dunia thaka time te apuni aru apuni family, apuni la jiban khushi loi kena Isor laga icha te thakibole mon jai na ki, apuni aji pora apuni logote ki Satan pora bhabna biya loi kena bohi ase, etu chari dibi. Bishi sal etu laga pap pora, etu laga atma pora 6 minute khoi kena thakishe to. Bishi regret kuri to. Aiya, moi bhal time sob jabo dise. Itya moi 20 sali ase, 30 sali ase koi kena Isor kam koribo mon jai to. Kile moi taka sob khotom hoi kena, moi bhal time sob par hoi kena, Isor kam koribole yat aise. Bhabna ahe to. Aru wapas jawan banai kena Isor kam kori kena ahibole mon jai, bishi sal koribole mon na. Kuli gonti kori ase to, itya to hoile sal jai ase. Pura hoi jabo. Bishi sal to moi Isor kam koribo nwaribo. Regret kore. Kile? Bishi sal to moi logote itu negative laga atma pura dominate kori na thaka karne. Papa ama laga kotha bi mana nai. Sathi bhai laga kotha bi mana nai. Bosti manu khan kunu laga kotha naloa karne. Nijor nijor bhabna te thaka karne. Manu kotha pora bi ulta pucha karne. Itu laga jiban iman sal biya pap rasta te thaka karne regret kuri ase. Aji hoile bi apuni itu kotha huni ase naki? Moi nishina regret nokoribo karne. Yate bishi bhag to hoile sal komti khan ase. Bura buri bishi nai ama khan. Apuni khan to bhal time homoi te Isor pura tar laga kotha hunai di ase. Aji pura hoile bi moi itya to hoile positive te thakibo. Sob manu, apuni to bishi bhal ase de koina salam koribo osor ase de. Apuni bishi bhal ase de kobi. Khushi paise na pa nai? Apuni bishi bhal ase koa time te khushi paise to. Itu ase positive. Isor to najani kena apuni laga jiban te kena thakibo. Apuni family te kena thakibo. Itu laga positive pura na, takat by power. Wonder working power koi tu na. Tate Isor laga takat ahi jai. Itu kotha te takat ase. Kali apuni koi ase. Eko noha nishina koi ase to apuni. Hoile bi there is power. Itu kotha te power ase de. Ketia itu pura apuni laga jiban to dominate kore. Apuni laga dimag to itu pura rule koribo de. Apuni laga mon itu pura rule koribo de. Apuni ketia bi gussa te nathakibo. Hodai khushi thakibo. Apuni manu ke bhal kotha koi, sob manu apuni ke kotha bhal kobo. Apuni biya koi, taikhan double biya kobo. Etu karne aji pura sob manu ke moi request koribole mon thaki ase, biya kora tu charibo. Aji pura log pa time te tar tu na iman bhal ase de, Enika ase de. Etu kothai huribo dibi. Bhal toi. Titi itu ti, itu church ti, itu laga jiban te Isor pra kam kore. Isor laga power to najani laga apuni logote ahi jai. John chapter 14 verse 4 te koise, "And whither I go, ye know, and the way ye know." Kon pra etu koise? Jisu pra. Apuni khan moi kon ase jane, koti jabole ase jani ase koisile. Thomas said, verse 5, unto him, "Lord, we do not whither thou goest, and how can we know the way?" Koti jabo moikhan tu najane. Ki kuribo moikhan tu najane. Koina koise to. Tai laga disciples, tai logot uthai bira khan, Isu ke bi najane. Ki koise? Verse 6, Jesus said unto him, "I am the way, the truth, and the life. No man come unto the Father but by me." Apuni ki bhabna kuri ase na? Apuni positive thinking bhabi ase na? Moi bi aji pura pastor koa nishina kuribo chesta kuribo bhabi ase. Isor pra koise, moi rasta ase. Moi ki bhabna thakibi, moi nishina kuribo chesta kuribi, tetia apuni laga rasta tu bohor bunai dibo, bohor hoi jabo. Moi pura nohoile kono bi itu rasta dikhabo naparibo. Apuni laga shanti rasta, apuni laga ashish laga rasta. Apuni khan moi tak najane. Aru moi baba kon ase, uthi ase, kon pura moi ke jani ase, baba bi tar jani ase koina yate Jisu pura koa ase. Isor kotha pura koise, Isor koise, moi ki sabi, moi laga piche ahibi, moi laga kotha tu manibi, apuni etu pari jabo, jiti jabo.